Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Нылпи сад-школа пуктыны куро Эгра ёросысь Можбер муниципал кылдытэтын. Гурт возёс азинске, нош ужасьёс уг тырмо. Адямиосын ӵош ужалозы роботъёс. 400 йырлы выль ферма усьтӥськиз Можга ёросысь «Родина» эштосын. Вормонлэн юбилеезлы сӥзем ӵектос улсын Пичи Пургаын Совето Союзысь Геройлы Закир Султановлы синпелет усьтӥзы. Нылпи сад-школа пуктыны куро Эгра ёросысь Можбер муниципал кылдытэтын. Татын гурт возёс быгатэмезъя азинске, но ӧнерчиос уг тырмо. Нош егит семьяос ӵапак пиналъёссылы ӧжыт луонлыкъёсты чакласа лыктыны пумит луо. Нырысетӥ куарусёнэ вань пиналъёс мыно школае, озьы ведь? О-о. Мынӥськоды, кияосады ма кутӥськоды тӥ? Сумка. Чумой школа юрт Можбер муниципал кылдытэтэ пырись укмыс гуртъёслы чакламын. Татын ньылетӥ классозь дышетско. Бӧрысь пиналъёсты Чутырь гуртысь школае нулло. Можберын нырысь школаын ужай, Можбер школа пытсаськиз, татчы милемыз перевести каризы, татын ужасько ини. Но татын основной школа вал, основной школа дыръя старший классъёсын но ужай. Талэсь азьвыл милям школаос вал деревня Узырмонын, деревня Можберын, но мон адӟисько одӥг проблема: 80-й годъёсын сюресъёсмы ӧй вал, егит калыкъёс малпаськизы, видимо, но кошкизы. Туннэ Чумой школаын 14 пиналъёс тодон-валан люкало, сизьым дышетӥсьёс, вить кузя школа бордын ужасьёс. Соос сомында юнме ӧвӧл, дышетсконни азьвыл церковно-приходской школа вал, сое гуръёсын шунто. Эстыны кулэ школаысь, со бордын нимаз юртъёсын сылӥсь сиськонниысь но спортзалысь гуръёсты, оглом соос 15 луо. Валерий Перевозчиков юртъёсты чаклась но гур эстӥсь луыса куать ар ужаз. После 3 кошко ке пиналъёс, пу пыртылӥськод, собере остальной дежурство, ночью тут. Около 4 мон эстӥсько вал, соосыз позьы ик. 2,5, около 3 топится со. 2017-тӥ арын та школаез ворсаны малпало ни вал, улӥсьёс дурбасьтӥзы, ӧз лэзе. Но сюлэм шугъяськонэн уло али но. Котькуд дышетскон ар азьын юан кылдэ: усьтӥськоз-а школа, уз ворсалэ-а? Сюлэм висе, что школа пытсаськоз, что кытчы ке, кыдёке пиналэз нуллоно луоз шуыса. Потому что всё равно со кошкоз ини ӵукна и бертоз ини бер ӝытазе, солы секыт луоз. Туннэ муниципал кылдытэтын 400 пала гинэ улӥсьёсыз, тросэн кошко егит семьяос. Городэ уг, нылпи садэн, школаен матысь гуртъёсы. Солы луыса ик Можберысь возёсын уг тырмо ӧнерчиос. Алексей Королёвлэн куинь пиналъёсыз, возьмало ньылетӥзэ. Сегодня надо было детей в школу везти, когда со школы звонят, зачем ребята не пришли в школу. А что я сделаю? Комбайн брошу и пойду, что ли, в школу? Вот он уйдёт детей возить. Я что, один буду работать? Приедет часов в 10, когда детей отвезёт. Но возёс уг азинскы шуыны уг лу, татын котькуд скалысь 7 сюрс килограммен йӧл кыско. Уждунзы но ӧжыт ӧвӧл, гужемзэ 30 сюрс пала луэ. Соин ужасьёс, оло, сюрысалзы, нылпи сад но школа луысал ке. Та юанъя вераськон ӝутэмын вал арня кутсконын аппарат кенешонын. С точки зрения сохранения деревень и производства, которое там есть, естественно, нужно оставлять школу там, ну, естественно, не в таком виде, а вот будем готовить предложение для главы совместно с Минстроем и совместно с Министерством образования о строительстве там объекта. Выль школа пуктон сярысь ужпум эскериськытозь школа ужалоз. Туэ татын эскерись ведомствоослэсь вань куронъёссэс быдэстӥзы. Школалы 2021-тӥ арозь ужаны лэзись ужкагаз сётэмын. Лиана Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Россиын та дырозь лэзьымтэ вӧсь луэмез быдтӥсь но косканлы пумит эмъюмъёсты басьтыны кун кивалтэт коньдон висъялоз. Со препаратъёс нылпиослы чакламын, мерлыко вотэсын аслаз бамаз Дмитрий Медведев ивортӥз. Кун кивалтэтлэн тӧроез вераз, та дыре 2023-тӥ ар пумозь кулэ луись вань эмъюмъёсты асьме дорын поттонъя ужпумез радъяно. Со дырозь препаратъёс резерв фондысь уксёен кунгож сьӧрысь басьтӥськозы. Вӧсь луэмез небӟытӥсь но судорогаослы пумит эмъюмъёслы кулэясько шаерамы улӥсь семьяос но. Соос сярысь ивортон тазалыкез утёнъя элькун министерство Москвае келяны кулэ. Оскон кылдэ, анай-атайёс табере со эмъюмъёсты интернет пыр басьтоно уз луэ ни, аптекаысь шедьтыны быгатозы. Адямиосын ӵош ужалозы роботъёс. 400 йырлы выль ферма усьтӥськиз Можга ёросысь Пазял гуртын. Татын ужась «Родина» эштос инвестпроектэ 50 миллионлэсь ятыр манет быдтӥз. Роман Вагинов азьланьтоз. Можга ёросысь Пазял гуртын туннэ бадӟым нунал. Ужаны кутске выль, туала технологиосъя лэсьтэм ферма. Ӝоген сое пудоен тырмытозы. Нуналлы быдэ выль гидын кӧня ке тонна йӧл кыскозы. Сюдӥсьёслэсь ужзэс капчиятоз робот. «Родина» эштос сое нырысетӥосыз радын басьтӥз. Капчигес ужаны выль интыын луоз скал кыскисьёслы но. Фермамы туж чебер, шумпотӥськом, таӵе ферма пуктӥзы шуыса. Малпаськом, ужмы капчиялоз трослы, тракторъёс сюдӥсько, тани робот но басьтӥзы сиён тупатъяны. Веразы, вить доярка ужалоз, кыкез ӝыт, кыкез ӵукна, одӥгез подменной. Скалъёс та гидын думеттэк улозы. Али «Родина» арлы быдэ котькуд скаллэсь 6700 кило йӧл басьтэ. Арысь аре та лыдпус будэ, угось валаса ужало пудо улёез умоятон но солы сиён дасян бордын. Ми та гидэз лэсьтӥм кык ар куспын. Уксёмы, конечно, трос быриз, 52 миллионлэсь тросгес луиз. Татын луоз милям 400 йыр скалмы. Ужаны мылкыд вань милям, да, вань. Арысь аре ми тыршиськом, милям коллективе туж умой ужа. Мон 15-тӥ арзэ, тани туэ милемлы 15 ар тырмоз, как ми, мар-а карим, ООО луиз милям СПК-мы. Деревня Пазял, территория развития, развивается, производство развивается, улично-дорожная сеть. Это первая ласточка в этом году. В этом году у нас планируется ещё четыре фермы пустить в производство, ещё в четырёх хозяйствах. В общей сложности 15% поголовья дойного стада справят новоселье. То есть это 1350 голов. Выль гид пуктӥсьёслы юрттэ элькун но. Таяз учыре висъяськоз субсидий. Солэн быдӟалаез 8 миллион манет котырын луоз. Самое лучшее впечатление. Пусть таких ферм у нас будет больше. Поддержка, само собой разумеющееся. Безусловно, безусловно, поддержка здесь у нас будет с позиции субсидирования скотоместа. Это первое направление. Второй момент — оборудование, которое приобретено на ферму. Можгинский район — один из лучших районов Удмуртской Республики. Это первый момент, и он один из лучших благодаря тому, что есть здесь такие крепкие хозяйства. Выль объектъёс озьы ик ӝутӥсько мукет ёросъёсын но. Ар пумозь 8000 скалъёс понна выль интыос дасямын луозы. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Эстӥськон вакытлы Удмуртия 95 процентлы дась, ивортэ лэсьтӥськонъя элькун министерство. Но сюлмаськонъёс вал. Кылсярысь, Новый Кар гуртын улӥсьёс быдэс гужем шуныт вутэк улӥзы. Тырмымтэосты палэнтон понна отчы элькун 200 миллион манет висъяз. Нош Сарапулысь шунтӥськонэн вырись компания газовикъёс азьын бадӟым тыриськонъёс улэ пачкамын. Вуж котельнойёс выльдэмын Завьялын но Пугачёвоын. Нош Кез Кар гуртын выль котельнойзы ужзэ мытыны дась. Комплекс адямитэк ужаны быгатэ. Кыӵе ке тырмымтэос сярысь ивортон диспетчер доры вуэ. Выль модульной установка вужез интыын кылдӥз. Созэ Ростехнадзор ужатыны ӧз лэзьы ни, вужмиз. Лэсьтӥськонъя министерство сое воштыны 10 миллион манет висъяз. Туэ Кезын ву но шуныт нуись гумыосты выльдӥзы на. Озьы ик котельнойёсты тупатъязы Выль Унтем, Александрово, Кабалут гуртъёсын. Эстӥськон вакытлэсь кутсконзэ котьку сямен инкуазез чакласа мытозы. Арня ӵоже шорлыдын 8 градус шуныт возиськиз ке, котельнойёс ужаны кутскозы. Куазь сярысь азьланьтыса. Ижкарын туэ гужем 21-тӥ даурын тужгес но кезьытэз вал, пусъё гидрометцентрын ужасьёс. Куинь толэзь ӵоже одӥг пол но температура 30 градусозь ӧз ӝутсиськы. Шоро-куспо температура 15 градус возиськиз. Нош мускыт ласянь рекорд пуктэмын ӧвӧл. Тужгес но зоро гужем 2017-тӥ арын пусъемын. Озьы ик туэлэсь мускыт вал 2004-тӥ, 2012-тӥ но 2015-тӥ аръёсы. Куазез эскерисьёс таӵе лыдпусэз верало на. Гужем 92 нунал пӧлысь 58 нуналзэ зориз. Но шумпоттэ сӥзьыллэн нырысетӥ толэзез. Матысь нуналъёсы куазь кӧс возиськоз, омыр 21 градусозь шуныт луоз. Удмуртиын жуг-жаг понна дунъёс йылэтэмын луыны быгатозы. Лэсьтӥськонъя министерство сыӵе куронэн вазиськиз улосвыл оператор. Отын тарифез 4 процентлы ӝутыны ӵекто. Но лэсьтӥськонъя министр Дмитрий Сурнинлэн верамезъя, туннэ со сярысь вераськыны вазь на. Ми улосвыл оператор тарифлы дун 166 манет пуктӥз вал. Но Минстрой сое кӧня ке тупатӥз. Трос квартираем коркаосын улӥсьёслы 98 манет но 48 коньы кариз. Нош нимаз юртъеръёсын улӥсьёслы 95 манет 20 коньы. Тодады вайто, 2020-тӥ арын жуг-жагез поттон понна тарифлэн быдӟалаез 20-тӥ толсурозь тодмо луыны кулэ. Арнянуналэ Россиын огъя куара сётон нунал. Удмуртиын кык округъёсъя Кун Кенеше ватсаса быръёнъёс луозы. Кыкез ик Ижкарын. Озьы ик ёросъёсысь депутат кенешъёсы но поселениосы куара сётон ортчоз. Ваньмыз 116 участокъёс ужалозы. Быръёнъёс азьын МВД ласянь одӥг гинэ кат тӥян учыр пусъемын вал. Завьялово ёросын агитация материалъёсты катэз тӥяса вылмытонэз шараязы. Таиз быръён кампания дыръя агитация ужрадъёс трос ӧз шӧдӥське, нош кандидатъёс ӧжыт ӧвӧл. Куать кандидатъёс тани ёрос кенеше депутатъёслэн мукетъёсыз ньыль депутатъёс. Активность бадӟым кандидатъёс пӧлын. Партиос но тыпырсько ук, ведь соос выдвигать каро асьсэлэсь кандидатъёссэс. Тросэз соос вообще татысь ӧвӧл, милям ёросысь, городын но уло, Завьял ёросын улӥсьёс но вань татын, Глаз ёросысь, соин ик соослэсь активностьсэс, агитационной уж нуэмзэс, в общем, татчы лыктэмзэс сое ум адӟиське. Совето Союзысь Геройлы Закир Султановлы синпелет усьтӥзы Пичи Пурга черкогуртын. Мемориал кылдӥз Быдӟым ожын Вормонлы 75 ар тырмон юбилейлы сӥзем ӵектос улсын. Закир Султанов 1942-тӥ арын ас мылкыд каремезъя Быдӟым оже кошкиз. Курск котырын ожмаськиз, тушмон пуля трос пол мугорзэ вӧсь кариз. Ассэ возьматӥз Варшава вӧзысь Висла шур вылын ожмаськыкуз. Со понна Закир Султановлы Совето Союзысь Герой ним сётэмын. Быдӟым ож бырем бере со кунпуш ужъёсъя удысын тыршиз. Давайте будем достойны памяти великого человека. Давайте будем не забывать о том, что наша земля всегда рождала и будет рождать настоящих героев, которые знают, что такое боевое братство, которые знают не понаслышке, что такое любовь к родине. Пичи Пургае люкаськизы Закир Султановлэн пӧртэм каръёсын улӥсь чыжы-выжыосыз: Ижкарысь, Агрызысь, Набережной Челныысь. Синпелетэз усьтонэ пыриськизы черкогуртысь нырысетӥ номеро школаысь нылпиос. Дышетсконни геройлэсь нимзэ нуллэ уго. Школа юрт борды вазенгес интыямын вал мемориал пул. Нош табере дышетсконнилэсь азбарзэ шулдыртоз синпелет. Будӥсьёс мед тодозы героез, мед данъяськозы соин. Синпелет кылдытон бордын тыршизы эрикрадэз утён удысысь ветеранъёс, чыжы-выжыосыз, мылкыд карисьёс. Собраниос лэсьтӥм школаын. И ваньмыз улӥзы соглаш. Отделын лэсьтӥм, ветеранъёсын лэсьтӥм собраниос. А ваньмыз согласитскизы и решили бичаны уксё. Вань мероприятиос кӧня вань, ваньзэ ми соосын ӵош лэсьтӥм. Али вал школалы 100 арес, полицилы 90 арес, ми ваньзэ ӵош лэсьтӥм. Ну, и родственникъёсын постоянно. Быдӟым ожын Вормонлы 75 ар тырмон юбилей улсын мукет ветеранъёслы, геройёслы но синпелетъёс усьтэмын луозы. Эрикрадэз утён удысысь ветеранъёс тыршо книга поттон бордын но. Отчы пыртэмын луозы шаерысь улосвыл министерствоын тыршем фронтовикъёслэн нимъёссы. Елена Егорова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Нылпиослы выль выжыкыл. Йӧскалык театрысь артистъёс «Волшебная книга сказок» спектакль дасяло. Али репетициос мыно. Сцена вылын пумисько вашкалаез но туалаез. Гаджетъёс бордысь нылпиез мозмытон но книгаез лыдӟон борды берыктон. Со амалъёсты утчало геройёс. Пуштросэныз сяна, выжыкыл тунсыко декорациосыныз но. Уго покчи учкисез паймытыны кулэ. Театрлэн цехъёсаз Ольга Глухова суредасьлэн эскизъёсызъя ужъёс мыно. Костюмъёс яркытэсь пӧрмыны кулэ, нош декорациос туала амалъя луозы. Ми лэсьтыны турттӥськом нырысьсэ сцена вылын голограмма лэсьтомы. Пӧрмоз-а, уз-а, пока вераны уг быгаты, но ми со бордын тыршиськом. Вот, со луоз 3D, потоз быдэс сыӵе серебряное блюдечко, наливное яблочко, интые милям сыӵе голограмма потыны кулэ. Туннэ милям таин ваньмыз. Ӟеч луэ.